bilten nouvel pour sa Merkredi le 11 Septanm. Nou konmans bilten avek gran tit. Sirkonstans lanmor Davidson Chang Him, zour koudeta, pe vin pli kler anmezir ki sesyon Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal i kontinyen, e demen komisyon pou konmans ekout en nouvo ka konsernan detansyon ilegal e later ki Leta ti sezi. En lot group travayer servis piblik pou prezan benefisye avek allowance long letan servis. Konsiltan lakonpannyen EDP ki'n fer letid lo meyer fason prodwi elektrisite atraver lenerzi renouvlab, in dir sistenm fotovoltaik i meyer fason alternativ pour prodwi elektrisite isi. Nou vwar bann detay aprezan. Anmezir ki sesyon Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal i kontinyen, i pe vin pli kler lo sirkonstans lanmor Davidson Chang Him zour koudeta. Ozordi, en temwen in dir i ti la sir plas letan defen Chang Him ti ganny touye. De premye temwen ki ti'n pas devan sa komisyon ti dir zot ti vwar defen Chang Him ater blese selman apre ki zot ti'n antann koudfe e ti'n vin gete ki'n arive. Me la, en trwazyenm temwen, ansyen zofisye lapolis Guy Roucou, in dir ki li i ti la sir plas letan defen Chang Him ti ganny fiziye. Philippe Dauphin ki ti la, i pas isi. Prezan Son i pas isi, i pas devan mwan. Son i pas devan li dan sa koridor la, dan veranda ki al ankour kot kaso. I dir, "Met ou lanmen anler." Son i fer son de lanmen koumsa. Ti napa nanryen ek li. Prezan i pe ale koumsa devan mwan, mon vin obor akote Dauphin la. Prezan mon panse ki ti pe al met li dan kaso. Zis en sel kou mon war Dauphin i tir son fizi dan son zepol kote gos. Son ti pe pre la avek sa latab koumsa, se pa pli pre. I pwent fizi lo li, AK-47, i dir. I pez trigger, en bal i tap Son la deryer. Son i fer koumsa, i fer en pe sitaye, i tay dan compound. Ankor ti annan en slip ki ti fer monte transpor lo la pour fer reparasyon. I tonbe. Kwa ki'n motiv ou pour volonterman vin devan, fer sa deklarasyon ki vreman ed nou, ki vreman en keksoz enportan pour nou? Mwan osi mon'n aprann ki mon'n tande, ti annan koze konmsi ki ti pe aras fizi Dauphin. E vi ki mwan mon'n war, si mon reste trankil, konmsi mon pa dir nanryen, mon pou mor avek sa lo mon leker. Akoz i ti en arm, son lanmen ti anler, mwan mon'n war aprezan, sa letan kekfwa mon pa ti kapab dir. Si mon pa ti dir nanryen, be, konmsi mon ti koze. Komisyon ti osi kestyonn en lot temwen ki son non ti'n monte konman li ki ti kondwir transpor ki Philippe Dauphin ti servi pli boner pour al rod defen Chang Him, me Philippe Lucas in dir i pa'n zanmen al avek Dauphin. Mon ankor dan loto, nou de dan Sitting Glory. I dir ek mwan kot mon pe ale. OK. Mon dir li pour dir akoz. I dir ek mwan, mon demann ou kot ou pe ale, si ou sa pret nou loto. Mon dir non. Mon dir be mwan. I paret mwan i pa'n kontan, i ti'n vire ek mwan, in ale. That's why I said I could give the right answer, because if I had the documents, I'll be more. E bomaten, Brigadye Léopold Payet, en ansyen manm board, pa ti dan en pozisyon pour reponn bann kestyon komite konsernan en fon etabli pour ed bann fanmir viktim koudeta, akoz i pe esper bann dokiman ki i dir Vis-Prezidan Meriton ki pa dan pei ti'n demande. E demen, komisyon pou konmans ekout en nouvo ka konsernan detansyon ilegal e later ki Leta ti sezi. Me komisyon i dir ki si annan nouvo temwen ki vini dan ka Davidson Chang Him, zot pou osi pase. E Chairman Komisyon Laverite e Rekonsilyasyon Nasyonal, Gabriel McIntyre, in eksplike ki bann temwannyaz e levidans ki ganny anmennen devan sa komisyon pa pou kapab ganny servi ankor. Chairman sa komisyon ti donn sa bann leksplikasyon apre ki Larsevek French Chang Him ti'n demande si bann viktim i kapab apre anmenn en ka ankor kont bann akize. Madanm McIntyre in osi dir si en dimoun i refize pou vin devan sa komisyon pou donn temwannyaz, sa komisyon pa kapab anmenn sa dimoun ankour, me i kapab soumet son non avek Attorney Zeneral. Larsevek Chang Him i frer Davidson Chang Him ki ti ganny fiziye amor zour koudeta le 5 Zen 1977 e i ti parmi bann dimoun ki ti al donn temwannyaz devan sa komisyon yer. The Act says, you know, that once, you know, an amnesty is granted, so unless it's overturned by the Constitutional Court or something is unconstitutional, that amnesty would prevent any further action. The other thing that the Act provides is none of the evidence we take is admissible in any criminal or civil proceeding. So you couldn't take what you learnt from this commission and press an action. You would have to start your own investigation again, you know? And it would be, I mean, I think the amnesty is there because there's a hope that this will be a healing and, you know, reconciling process. And I mean, the events happened 42 years ago. It's hoped that, you know, people have developed, they've reflected, you know, they're willing to take responsibility. But it was also the sacrifice made to get the truth, you know, that was the, you know, the carrot to try and get the truth. What if there's a possibility of the International Court of Justice? Would the International Court of Justice act independently and say we open the case? The reason I mention this is that if there is no amnesty, then people would be afraid of incrimination, because people come and confess, it's what I've done. But will they still come and confess if they know they're incriminating themselves, because you said it's in public, it's been recorded? If they want an amnesty, they have to come and, you know, effectively incriminate themselves. They have a right against self-incrimination. So if we call you and say we think you're, you know, a suspect, or we've determined on other evidence that you're a perpetrator, we are offering you to petition for amnesty, and they refuse, and we call them here anyway, they can say no comment, right, on the grounds of self-incrimination. They can refuse to answer. So the choice is theirs, basically. They take responsibility, they confess, they give full, frank disclosure and a sincere apology. You know, it has to be meant. Or they don't cooperate, we identify they're a perpetrator, they don't petition for amnesty, we can't take them to court, but what we can do is refer their name, you know, to the Attorney General and say it's a person that warrants an investigation, you know, and it's out of our hands, you know. We just can't give the evidence that we receive. We can't hand that over for any further proceeding. It'll depend on the Attorney General then to decide what he wants to. But this person has already incriminated himself or herself. They've incriminated themselves in a forum where that evidence cannot be used against them. E apartir ozordi, bann sesyon Komisyon Rekonsilyasyon pour Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal i repete 9er diswar lo SBC 3 olye 8er parey i ti pe fer. E la 9er, SBC pe repas sesyon yer ki pa ti kapab pase, e sa pou swiv avek sesyon ki'n fer ozordi. Bann sesyon i osi repase lo Radio Sesel apartir 10er diswar. E pour lezot zour, letan ki sesyon i an piblik, i pou pas an direk lo SBC 3, ki osi annan lo Intelvision e Cable and Wireless, lo website SBC, lo channel YouTube e lo app Radio Sesel. Sesyon pou repase aswar menm zour, 9 er diswar lo SBC 3 e lo Radio Sesel apartir 10 er diswar. Dimoun ki'n deza travay dan sekter piblik e ki'n kite e rekonmans travay dan en lot minister pandan 31 zour, i prezan kalifye pour sa allowance long letan servis ki Departman Ladministrasyon Piblik in entrodwir depi le 1 Zilyet. Sekreter an Sef Departman Ladministrasyon Piblik, Jessie Esparon, in dir ki par kont, sa allowance pa pou aplik pour dimoun ki'n kite dan servis piblik pour al travay dan en lot, dan ka kot zot ti annan opsyon pour transfer. Nou annan bann dimoun ki ti travay dan servis piblik, zot in kite, zot in ale, pa akoz zot ti anvi kite, me akoz zot in ganny travay dan en lot organizasyon gouvernman, kot en transfer pa permet. Alors, nou'n fer en pti lamannman pour sa bann kategori dimoun ki si i sorti dan en landrwa servis piblik, i al dan en lot landrwa servis piblik, kot napa sa laranzman enstitisyonnel pour li transfer, me ki i antre dan sa landrwa dan en dele 31 zour, pa plis ki sa, alors nou kapab pran son servis konman kontinyen. E nou demann bann landrwa travay dan servis piblik pour reget zot sitiasyon, si i annan bann dimoun koumsa, revizite e redonn zot sa ki zot devret pe gannyen, e nou osi fer li pran lefe le 1 Zilyet, de mannyer ki zot pa perdi pour en mwan. E Sekreter an Sef Departman Ladministrasyon Piblik, Madanm Esparon, in osi dir ki bann travayer lo nivo sef egzekitif ki pa lo kontra pa sipoze benefisye avek sa allowance, menm si zot annan zot dan en lanplwa kontinyel. Sa laranzman i pa pou aplik pour dimoun ki ler i sorti dan en landrwa servis piblik, i al dan en lot, i ti kapab transfer dapre polisi, me selman li in deside pour li resign, anmas son konpansasyon, ale, ler i retournen, i kontinyen sa laranzman ki i napa kontinite servis. Sa bann dimoun ki pe ganny zot en saler signifikan avek lezot benefis, ki zot osi zot pa pou gannyen sa long service allowance, akoz nide par deryer peyman sa allowance se pour vreman rekonpans bann dimoun ki zot lapey i pli ba, e ki travay bokou letan dan servis piblik. Kekfwa zot pa annan bokou sa sans pour zot ganny promosyon, me zot leksperyans i a kontribye anver zot servis dan gouvernman. OK, ler nou pe koz lo sa saler signifikan, konbyen? Wi, letan nou pe koz sa, nou pe koz bann dimoun ki pe ganny en saler nivo sef egzekitif, mon pou dir, en. Epi letan nou pe dir signifikan, nou pa pe zis dir sa saler de baz ki gannyen, i ganny son gratwite, i ganny bann lezot benefis ankor. Nou repran nouvel. Sistenm fotovoltaik in ganny trouve konman meyer fason alternativ pour prodwi elektrisite isi. Konsiltan sorti kot lakonpannyen EDP ki'n fer letid lo meyer fason pour prodwi elektrisite atraver lenerzi renouvlab, in dir ki i ideal pour servi soley konman en sours lenerzi, vi ki Sesel i en pei tropikal e ki PUC i devret konsider sa opsyon letan i pe devlop son plan d'aksyon pour elektrisite. Par kont, i dir ki sa sistenm tousel pa pou kapab soutenir lakantite demann ki pe kontinyen ogmante. Lannen pase, PUC ti prodwi 428 gigawat erdtan elektrisite. Sa i en logmantasyon 3.9% konpare avek lannen avan, e sa logmantasyon i ekspekte kontinyen. Dapre previzyon, dan ankor 10 an, demann pour elektrisite dan pei i ekspekte depas 700 gigawat erdtan par lannen, preski pour double lakantite ki'n ganny prodwi lannen pase. Pour kapab soutenir sa kantite demann, PUC pe rod plizyer fason pour prodwi elektrisite, apard fason ki pe prodwi konmela. La vizyon PUC se ki 15% elektrisite i ganny prodwi an servan lenerzi renouvlab par 2030. Konsiltan sorti kot lakonpannyen EDP ki'n fer letid isi lo meyer fason pour prodwi elektrisite atraver lenerzi renouvlab, pandan prezantasyon avek bann partener, in dir ki sistenm fotovoltaik, sistenm ki servi pano soler, i meyer fason pour fer li. Par kont, direkter ansarz seksyon resers ek devlopman, João Maciel, i dir ki sa sistenm tousel pa pou kapab prodwi sa kantite elektrisite ki zot pe demande. Seychelles has a very good solar resource. There are, of course, some constraints having to do with the available area and the level of forestation that you have. So there are limitations, but some large or medium to large applications, as well as some rooftop applications, for sure can be considered. There are also other alternatives which shall be considered, namely because we cannot have a very large percentage of solar photovoltaic in a small system like the Seychelles. And so, for example, a waste to energy, which is a kind of a controllable way to produce electricity from the waste and from biomass, it was also one of the alternatives that we have considered. Sef Egzekitif PUC, Philippe Morin, in dir ki PUC deza pe travay lo zot sistenm pour met li azour avek bann devlopman ki pou annan plis pano soler. I dir ki travay ki pe ganny fer i ariv 15 milyon dolar. Nou pe refer nou laliny transmisyon 33 kilovolt. Nou pe refer li toudilon dan Sid Mahé. Nou pe osi regarde pour nou amelyor li dan Nor Mahé. E sa i bann, si ou le, premye demars pour nou fer sir ki ler bokou konsomater pe enstal solar photovoltaic, PUC nou dan en pozisyon pour nou kapab abzorb sa lenerzi. Ler nou fini transmisyon, nou pou adres distribisyon, vedir low voltage, sa kot bann konsomater i ganny konekte. Nou bezwen sa kantite larzan pour nou sanz enpedans formater, pour nou amelyor en pe bann laliny bas tansyon, bann laliny ki konekte kot lakaz. Alor, tou sa bann louvraz i bezwen ganny fer a sa kou, anviron 15 milyon dolar, pour nou fer sir ki dan lefitir, de plizanpli, ler konsomater i met solar photovoltaic lo zot twa, nou PUC nou kapab abzorb sa. Msye Morin i dir ki PUC pe osi revwar striktir tarif. In dir ki sa i neseser pour ki PUC i a kapab kontinyen mentenir son sistenm kot konsomater i kapab pran elektrisite pour servi e osi prodwi elektrisite pour enzekte dan sistenm. Tarif mannyer i ete ozordi, nou pe mars a la baz net metering. Vedir, sa ki ou prodwi, ou dedwir li dan sa ki ou konsonmen, e ou pey PUC ladiferans. Sa i annan serten febles ek sa. Sa febles fodre ganny adrese, nou kapab switch to en nouvo tarif ki apel sa gross feed-in tariff. E li, kot nou annan en tarif pour sa ki ou konsonmen, e en tarif ki PUC pey ou pour sa ki ou pe prodwi. I fer ki i fer en sitiasyon kot nou annan win-win pour tou dimoun. Msye Morin in dir ki PUC pe enplimant plizyer proze dan zefor pour amelyor son servis e fer li pli abordab. Sa i enkli nouvo teknolozi, nouvo stasyon e masin e nouvo kab. Sa bann devlopman i osi pe ganny fer lo Praslin ek La Digue. Apre en zour edmi deliberasyon, Lasanble Nasyonal pankor aprouv prozedlwa lo Kod Sivil. Sa i en lalwa ki moderniz Kod Sivil Sesel ki dat depi 1975. Deba ti konmans yer e ver lafen travay Lasanble lo tar, zot ti aprouv merit e prensip zeneral sa prozedlwa. Ler i ti prezant sa prozedlwa devan Lasanble Nasyonal yer, Minis pour Lasante Jean-Paul Adam, ki ti pe reprezant Vis Prezidan Vincent Meriton, ti fer remarke ki Sesel, parey laplipar bann pei ki ti anba lenfliyans Franse, ti erit bann lalwa sivil baze lo sa ki nou apel Kod Napoleon, e sa i dat depi 1804. Me nou lalwa aktyel lo Kod Sivil ti ganny pase an 1975, en an avan lendepandans. Sa lalwa i regilariz tou bann tranzaksyon ant dimoun dan zot lavi toulezour, tranzaksyon later par egzanp, propriyete, laz maryaz, kontra e lezot ankor. Minis Adam ti mansyonn detrwa pwen enportan dan sa prozedlwa. Premyerman, kot i konsern size bann zanfan lezitim ek zanfan ilezitim. Dezyenmman, kot i konsern partaz propriyete ant bann dimoun ki pe viv ansanm dan en relasyon, sa ki nou apel en relasyon an menaz, e kot sa bann dimoun pa'n marye. Trwazyenmman, pour adres bann kestyon otour later ek propriyete, ek sa kestyon drwa de siperfisi, e osi drwa bann dimoun ki annan propriyete konzwentman, sa ki nou apel an Angle co-ownership, e osi pour adres bann sirkonstans kot en fiduciary i bezwen ganny apwente pour zer bann kestyon later. Katriyenmman, pour adres size laliberte en dimoun pour deside ki i fer avek son byen ler i mor, e parey letan i ti vivan, e sa ki nou apel an Angle sa konsep testamentary freedom. Me i ti dir ki lemonn in sanze, realite i diferan. E de trwa lannen pase, ti annan sa demann pour moderniz Lalwa Kod Sivil, byensir tou an prenan kont bann legzizans nou Konstitisyon. Alor se sa prozedlwa ki ti met devan Lasanble yer. Merit e prensip zeneral sa prozedlwa ti ganny aprouve yer apremidi menm. E pandan lazournen ozordi, tou en lazournen ziska apre 5 er edmi, bann MNA in dan staz komite pour diskit serten sanzman, serten lamannman ki zot le vwar dan sa bann provizyon sa prozedlwa. E travay pa'n fini, zot pou repran travay lo sa prozedlwa demen bomaten. Enn bann aktivis lanvironnman isi, Jeremy Raguin, i ekspekte asiste konferans pour bann zenn ki pou fer New York, Lanmerik. Sa konferans pou osi asiste par Greta Thunberg, sa zenn fiy Norvezyen ki ti travers Losean Atlantik pour al sa some lo en yot dan plas servi avyon. Me pour Jeremy Raguin, li i pou fer son vwayaz ziska New York par avyon. Jeremy Raguin, en zenn ki touzour pe koz lo fason ki sa zenerasyon i kapab ede sov nou planet, pou pe koz lo sa size an Letazini byento pandan en some New York. Laba i pe al avek en bi pour koz lo fason pour redwir lakantite karbonn ki nou larg dan latmosfer. Jeremy ti parmi 7000 aplikan pour sa sans pour partisip dan sa some atraver en don ki Nasyon Ini pe finanse. Jeremy pou osi fer donasyon 100 ero pour plant pye dibwa, vi ki i pe fer son vwayaz par avyon ki deza pe larg karbonn dan latmosfer. I'm hoping to shine a light using people that are using this opportunity to show our little country and where we are at with, you know, some of the hard choices we have to make as well as the uncertain future we face. It's going to be useful to talk about Seychelles' position, the dilemma we face in terms of development. I mean, whether it's oil exploration, whether it's our tourism industry, and also talking about other countries who are in the same situation, other small island states. Laba i pou zwenn Greta Thunberg, sa fiy Norvezyen ki'n popiler tou dernyerman dan nouvel atraver lemonn pour son vwayaz anviron 2 semenn pour al New York lo en yot ki pa larg karbonn dan plas servi avyon. Sa ti zisteman pour pas en mesaz avek lezot pour ede protez lanvironnman. Mwan prosen, Jeremy, en zofisye proze kot Fondasyon Zil Sesel, pou osi asiste en konferans lo losean ki pou fer Oslo. Jeremy Raguin i swete ki lemonn ava kapab elimin otan karbonn ki ganny large dan latmosfer par 2050. Vwala, nou'n ariv a lafen nouvel. Nou remersi zot pour zot latansyon.